Очамчыратәи амашьына-технологиатә станциаҿы аус зуаз атракторқәа 14 арахь иааган 10 шықәса раԥхьа. Рықәра иахҟьаны лассы-лассы иԥхасҭахон, реиҭашьақәыргыларагьы ахарџь маҷымкәа иаҭахын. Астанциа иадҵаауаз ауааԥсыра рҭахрақәа еснагь рынагӡара залыршахомызт. Беларус ҳәа изышьҭоу атрактор ҿыцқәа жәбеи Кировец захьӡу зымчхара ҳараку атрактори ахархәараҿы ицхыраагӡа духоит анхацәа рзы. Иазгәаҭатәуп атракторқәа Очамчыра араион ашҟа ишрыцааргаз акәаҭанқәа, ачалтқәа, иара убас ахәшә злакарҭәо амыругақәа маҷымкәа. Аусуцәа аҷкәынцәа атракторқәа иақәҭәахо акала еибыҭара иаҿуп, еизгара иаҿуп, уи макьаназы ахархәарахь иҳашьҭырц азыҳәан макьана иҳарныҟәароуп атрактор, нас иара убыс иара иахәҭоуп, амахақәа еибафароуп, нас убри аанахыс аусура иалаҳаргоит. Ажәытәтәиқәа нас ижәбоит иараҵәҟьа, иахьа шәахьынаԥшуа абраҵәҟьа 14 атрактор ҳамоуп, ажәытәқәа 14 рахьынтәи нас абар 11 атрактор еиҿкааны аус зуқәоу ыҟоуп. Нас уи нас адгьыл иахәоз ак бжьысуеит, ҽак бжьысуеит, аха егьа ус иҟазаргьы сынтәа иахьынӡауаз аус рылаҳауеит, ажәлар ҳахьынӡаҳалшаз ажәлар ҳрыхәоит. Амеханизаторцәа ракәзар, шьыжьнаҵы аусура иалагахьан. Еиқәдыршәон акәаҭанқәа, игәарҭон амыругақәа русушьа. Аԥышәа змоу амеханизатор Оҭар Гәниа иҭабуп ҳәа ахиҳәааит Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз агуманитартә цхыраара. Абри ҳазҿу атехника ақыҭанхамҩа иахәо усуп. Иаҳзаазгьыз ҭоуп идуӡӡан ҳәа раҳҳәоит. Ҳаиҳабырагь даргьы даара ақыҭа иахәо атехника ҳзааргеит. Ҳаргьы пату ақәҳҵароуп. Иазгәаҭатәуп сынтәа адгьылқәа рыцәаӷәара шыхдыркәшахьоу, аха ҳаԥхьаҟа иааиуа ашықәсазы арҭ атрактор ҿыцқәа ахархәара бзиа роуеит ҳреспубликаҿы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.